Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena ika11 ni siga nikua. Siga Vakaraubuka na ika11 ni siga. Right. Ni vula qo o Okotova. Vakacava na Fiji Day, Nanoa? Totoka, tou job tu ga i qo i Valewalesi. Right. Suka na 12, lako ga ni vale, sisili. Vakacava na waka ni Niukini? Waka ni Niukini, se bera ni tovolei. Wow! Na siga cava qo me tou qai tovolea? Sega, tou sa na qai gunuva na weekend. Baleta ni Fiji Day, au tu mai na koro, o koya e cakacaka, o iko gole tu ena sasavara, na vuku ni cakacaka. E viavia dua na gauna vinaka na weekend qo, baleta ni datou sega ni job, me datou tiko vata taucoko. Keitou tiko mai Ba na mataka lailai qo, mataka sa lako tale Lautoka. Ia sa soli ga vei keirau me keirau sa gunuva ga o keirau. Ia drau gunuva yani. Io. Ke staki. Ia, sa vakanuinui vinaka tu vei kemudrau na drau na lai gunuva. Baleta na noqu na lako na mataka. Lautoka, Nadi, sa na qai lesu sara mai na Siga Tabu. Na yaqona qo, yaqona vinaka se yaqona ca? Yaqona vinaka, sa tiko rawa, sa tiko mai na nodratou. Yaqona vinaka, me dua na yaqona, yaqona ca. Baleta au raica na tone ni nomu solia mai. Io, qori vosataka tu. E vaka e soli mai vakaca. Io, drau gunuva. Sega, sega, yaqona vinaka. Iko mo cavuta dua na kena icavucavuti, niu rogoca vaqo na daligaqu, e sa soli mai ena. Sa donu, sa kedrau qai lai gunuva vata kei. Sa donu, drau qai lai gunuva vata kei taciqu. Baleta au osooso, io, na cakacaka na gole vei coach. Right. Drau qai lai tu kina, drau qai lai gunuva. Donu vinaka sara. Era na tu na malumu, e rogorogo vinaka ni da rogo. Vosa vei koya, vosa vei koya. Ni o cavuta qo. Io, drau lako, drau lako, drau lai gunuva. Wow, sa soli vata mai dua na curse. Drau lai gunuva, drau qai lai gunuva na veitacini, sa donu vakavinaka tale. Au na vakabula tale vei na turaga ka solia mai na yaqona qo, Momo Kalounivalu. Right. Sarwan Street mai Labasa. Right. Dau sarava tu na veisiga na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Au kila ni baci vakarorogo tu mai qo. Right. Momo Kalounivalu. Vinaka vakalevu sara na yaqona. Sa na qai tovolei ena weekend qo, me sa na qai lomuni kina. Keitou a via gunuva na Fiji Day, Nanoa. Right. Ia sa mai ni sega ni keitou a via cakacaka ena vuku ni cakacaka. Keitou sa qai mai sa solia mai vei keirau qo, Mikaele. Donu vinaka. Me keirau na qai tovolea vakaveitacini. Ia, me na qai, lolobu, me na qai macala na vei na vanua me keirau na qai lai tovolea kina. Au sa vakatutu toka tiko. Ia. Me daru sa na lai tovolea. Right. Vale. Vesivesi. Io, ia, ni tu. Vale? Vesivesi Road. Vesivesi Road mai kina. All right, set. Siga Vakarauwai sara ga ni mataka se matau, se dau gunu yaqona na Siga Tabu. Rawa ga ni Siga Vakarauwai. Oti na vakasigalevu, na sigalevu ni Siga Vakarauwai. Mataka lailai. Qai tu lai tovolea tu i vale. Ia. Vakasama vinaka. Ia, raica, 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 raica. Veitalanoataki kina vakacava na soli mai na koro, Nanoa? Soli mai na koro, Nanoa, toso vinaka sara. Tale na ka na levu ni gunu yaqona keitou kitaka mai na koro. Mike, I like your job. O, qori noqu neitou vasu qori. O Momo Kali, bula vinaka Momo Kali. Isa. O koya na qori dua na turaga vakarerevaki. E vakarerevaki na cava? O koya ni dau introduce tiko. All right. O koya o cei ga e qai na koro vulagi ni sa dau introduce tiko noqu momo qo. Dau vakabula ga ko vei ira. Bula vinaka. Au na yacaqu o Kalivati, au na gone ni Waikete, au warai tu ni cakacaka. A lako vata kei cakacaka mai ya? Au a sara qo vei koya, Momo. Na cava tale au lai tukuna tiko kina ma ni au warai ni cakacaka? Bula vinaka, qo o Kalivati, gone ni Waikete, au warai tu ni cakacaka. Ka ni warai tiko vei Wainilavo. Io. Deu tere ni vuli ena kequ tavako, me rawa ni vuli o koya, kevaka e rogoca me ni warai tu ni cakacaka, rawa ni vuli ena kequ tavako. Bula vinaka. Qo o Kalivati, gone ni Waikete. Io. Bula vinaka, qo o Kalivati, gone ni Waikete, warai tu ni cakacaka. Ia, a qai vata sara ga yani. Qai rogoca ga o koya, turaga, turaga qo warai tiko ni cakacaka, me dua mada na kena tavako. A na cini sara ga. On sara mai kena tavako. E, vakabula tale tu ga na loma ni basi ni Nadawa. Na Epani, vinaka vakalevu sara vei Vola, ni qo veiusutu yani na koro ena siga nanoa, ena kena lai qaravi tale tu ga na soli mai na koro. Na Bauchini Day mai na koro, vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu sara na veivaleleci nanoa. Veiqaravi tale tu ena Epani ena yakavi vinaka nikua kei na kena pasidia taucoko sara. Vakabula tale tu ga yani vei kemudou kece sara na draiva ni DCs ena yakavi nikua. Cava? Dau caka tu na veisisivi talanoa, io, rau veitalanoa voli kina rau na veitavaleni. Rau dabe ga, rau grog. Io. Ia sara mo tavalena. Ei! Au rogoca ni dau tu mai Rabi na macawa sa oti. A vaqo ko, u. Io. Tavale. Io. Keitou a gade i Rabi, e dina qori. O qai rogoca mai vei? Sega, ratou qai talanoa tu ga o ratou na sisi vale. Ni dau a gole tu i Rabi. Tavale, sa tekivu qo me sa tekivu vakacerecere o koya na wasawasa i Rabi. Ena ratou takoso ya. Kila? Dua na vanua sa levu kina na ua. Levu ni ua tu ya. Io. Kevaka mada ga e lako kina qo na waqa ra veitosoyaki tu qo na tauvi Suva. Io. Se ra gole vaka ki me cici me vaqo i na wavuli vaqo i Suva. Io. Me cici ni Savusavu se Kadavu. Io. E yali. Sa dina? Ena ka levu ni ua. Neitou waqa mada ga na ladi. Io. E yali. Ni keitou sa siro vaqo, keitou qai raica cake tu vaqo na ua. Sa dina? Keitou raica vaqo, sa qai vaqo, ei, tou cabe. Io. Siro, cabe. Io. Va tu ya, ni keitou lesu mai. Io. Tavale. Au sa tukuna vei neitou dau ni ko waqa, vei so na waqa, kauta mai dua na waqa gatagata. Na gauna e donumaka kina vaqo na ua, tou vanaga yani na loma. Dara basika. Curu tu mai, a na ka levu ni ua. Tau i loma ni waqa. Tau i loma ni waqa. Sisi. Ka levu ni watu qo mai na dua na wasawasa sa voravora, io, o koya vakawati rabi. Vakacerecerei toka na koro ni watina. Na wasawasa. Sega ni laurai na yanuyanu. Io, sega ni laurai na yanuyanu. Vale. Ka basi e cala. E dusia sara ga ni cala. Ni sega ni catch na network na ka levu ni wa na titobu ni vanua tu sa lako vaya. Ya levu vakadua. Ni sa tubu na uogu ni tauva qori, tau sara toka butu ni solo. Tavale. Tou raica kuvu, kuvu, kuvu na butu ni solo. Era veidavoci na qio. Dra sa saravi keitou. Kei na kena marama na Dredre Ga Mo Cegu. Siverioti. Oi, Siverioti. Siverioti. Era veidavoci. Oti a lako mai sa varau, okay, taki mada, taki mada. Io. Tavale. Oi, tu qo vei keitou mai Tawake. Io. Ucu ni potu. Io. Ni sa cudru na ucu ni potu. Ni sa cudru qo na ucu ni potu, me qai liwa mai na cagi vualiku. Io. Tavale, keda mana tu vanua eda vakila. Rogoca ga qo dua na kena itukutuku vei iko. Io. Mo tukuna ga vakadodonu na duidui ni wasawasa qori mai Rabi. Io. Vata qo ucu ni potu. Ni sa cudru na ucu ni potu. Io. O se cabe tu ga na matai ga ni ua. Io. Sa maca na nomu benisini. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na sarasara tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena Viti FM Facebook Live, kei na Viti FM YouTube channel. Right. Ni bula vinaka tale ga na toboka tiko na biau livaliva ni frequency na Viti FM 92.2 FM. Donu vinaka. Au na vakabula tu mada ena yakavi nikua vei iratou na ilawalawa era vakarorogo sara tiko mai qo mai na Parataisi Vuni kei Viti. Io. Ena Savusavu Secondary School. Sa dina. Master Isei Balaira, Master Ratu Nawi, Rokodulu, kei koya na gone ni Nasele Waidia na Naitasiri. Dou bula, dou bula. Master Enrico Welei. Master Enrico Taukei. Vakatalaki kina na Master Enrico Kaitamotu. Dou bula, dou bula. Dalica. Veinanumi tiko yani qo Wise Killer. Ena yakavi vinaka nikua ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Vakabula tale na wai ni basi ni Waibau, golegole lesu tale tani, ena yakavi vinaka nikua, suku tani Suva, na basi ni taci rua qo, vata kei na draiva o Solo, kei kemuni kece sara kei na pasijia. E mosi Diani, tagane vou, vakabula tale toka yani vei turaga Night ena yakavi vinaka edaidai. Kei Nimaji Qionimua, vinaka vakalevu sara na dou digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Mai. Au via taroga dua na taro. Na veiwekani cava, na connection cava e tiko vua na yago vata kei na vula? Baleta na cava? Na veiwekani cava? Sega, baleta qo na veiwekani qo. Iko vinakata mo ni dua, na veiwekani cava e tiko vua na vula, ni dua e meke vula, ni dua e vaqara dua na kaukauwa, qai meketa na vula. Iko vaka mo sa, ni sa. Sega, au via taroga na taro ya. Io. Na connection cava, se na kaukauwa cava, ni tukuni vaqo, ka qori vaqara kaukauwa. Sa qai lako me lai meke vula. Au sega sara ni rawa ni sauma na nomu taro taciqu, baleta au sega ni dau meke vula oya. Iko vaka mo vaka mai na levu na taro vaqori, baleta ni sa vakamanamanai tiko, ni tawa tiko na nomu itikotiko. De dua mai ke, e sa vinaka toka me vakatovolea. Sega, au via taroga ya, baleta na vuna qo, au a tadra na bogi. Oi. Au a tadrai tamadralevu, tadrai Mikaele. Ni cava? Kila na ka e cakava? Na vula e siro sobu mai vei koya. Lasu mai, lasu mai, lasu mai, lasu mai. Siro sobu mai vei koya, sa qai mai dabe tu i rawa na vula. Io. Me sa qai waqa cake mai vei koya. Au muki tu i vei? O cei? Au. O iko sa qai tu i dela ni vula. Tu i dela ni vula me vula. Au vaka me vaya noqu tadra, e? Io. O cei au qai vaka meu na taroga, qai me via mai taroga. Na veiwekani qo e tiko, na veiwekani, na kaukauwa cava e tiko vua na vei keda. Io. Vata kei na vula. Ka ga iko sa vinakata iko mo sa vakamanamanaa na ka e tiko nomu vale, mo sa qarava na vula. Sega, au via mai veitarava sara vei kemudrau. Drau bau rogoca se. Keimami na kai tale, keimami sega ni meke vula. Au sa toso mada vaqo, drau veitarogi kemudrau. Sega, ko ni vakalala mai ke. Drau veitarogi kemudrau na sa cakava tiko na cakacaka qo. Au dau veitaroga sara ga ya, se so tale na, so na veiwekani vaka qo, so na veika bula. Io. E tu wavoliti keda. Ni o raica ga vaqo, qori vakatakilakila ni dua na ka vakarau yaco. Io. Sega, tou tiko mada ga o na meke vula, keirau sega sara ga ni keirau meke, meke tele, keimami sega ni meke vula. Kemuni dau cava ga? Keimami sega ni meke vula. Qori, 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 na meke tini vula. Ulutaga rerevaki sara, rau sa tara na lalaga. Baleta ni tukuni tiko ga na meke tini vula, de dua, kemudou beka me vula, dou meke tara vula. Sega, na vu ni noqu taro ya, au via taroga ya na connection. Io. Na isema cava e tiko mai na rarama ni vula ya, vata kei keda, koya eso era rawata kina na kaukauwa. Kevaka iko vinakata na mo kila, tara lesu ga na koro. Se cava keitou dau meke tara. Iko na gauna dau full moon kina taciqu, iko dau uqeti. Sega ni uqeti, au na ka ga au kila rawa, e dau malumalumu na yagoqu. Vaka me nara. Nara na ika. Na ika na bulumakau mai ya, ka ra mate, e dau nara. Io, iko Mikaeli, ni dau full moon vaka mai na koro, dau uqeti sara ga. Me da mo uqeti muda. Mo uqeti. Au qai dau vakataroga kina e Atua. Na kaukauwa tiko vua na vula. Io. Ni o lako mada ga lai siwa ke cila tu na vula, e nara na ika. Nara na ika, io. Ni o lako mada ga vua ke vakacila vei vula tu ni bogi, o malumalumu ni siga ka tarava. Io. Au qai taroga tu na connection koya tiko vua na vula vei keda. E yaco tiko vakacava? E lai rawa tale kina e dua na kaukauwa era kaya, dua tale e malumalumu kina na veika eda siwata. Io. Dua na bulumakau, kevaka sa lomamu tu dua na bulumakau, me luta, me mataka lailai, me qai vakabibi keitou ni vakafamili na bulumakau kila. Vaka me dau cici na ka vei koya na mission, luta rawa, mataka lailai sa qai lai kau mai. Kevaka vula tiko na bogi, so na gauna mataka lailai sa mate. E mataka se bula tu. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu sa dua sara na vanua vakarerevaki rau sa vakataroga na vula. Io. Na veiwekani e rua qo. Na cava na vu ni nomu taro baleta na vula, Tani? Sega, au via taroga kina baleta na kaukauwa vaka tiko na vula, vua na vula. Io. E levu na ka e yaco, e veivakurabuitaki. Alright. Kevaka mada ga o tiko i na dua na vanua, mo qai vakacilavi vula ni bogi. Right. Siga ka tarava iko vaka ga mo mukumukulaki se cava, e wawale na yagomu. Ia na taro qo keirau via taroga, o iko via meketa na vula? Sega, na vu ni noqu mai taroga, deu via kila na connection, e? O cei me via cakava na cakacaka qori? Au via taroga io na connection, e? Sega, na nomu taro ga, Tani, qo, io, e lai yaco tiko vua na vanua ko na tara na. Baleta lesu mai na noqu tadra. Sega, sega. Niu tadrai koya gona. Tadrai koya ni a dabe tu. Ni a dabe tu, vaka o vula e siro sobu mai. Sa lutu sobu mai na vula, sa mai dabe sara tu ga vaqo e matana. Io. Sa qai waqa, vaka me iloilo tiko, e? Io, qori na qai tiko vaqo, sa qai vaka mo noqu dolomani. Sa qai waqa tiko mai o vula. Sa waqa tu mai vaqo o vula, vaka me iloilo. Io. Sa laurai tu mai matai Mikaele vaqo e liu vei na vula. E cava qai cakava qo, e vosa tiko mai na vula. E vosa tu na vula, vaka me na iloilo tu o vula, e? Vosa tiko mai o vula, a laurai tu mai vaqo o tua. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na tukuni beka tiko na Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale vei kemuni na se qai suka tiko qori na job. Bula, Mike. O vodo tiko na basi, right, o vodo tiko na minibus, na taxi, se na motoka cava ga, se na lori cava ga o vodo tiko kina qori. Ni bula. Mo sa gole ki vale. Ni sa mai cava tale na cakacaka ena dua tale na macawa. Siga Vakaraubuka tiko nikua. Right. Thank God it's Friday. Sa vakanuinui vinaka tu ni qai lesu ki vale. Ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tu mada ena yakavi vinaka nikua i Bundaberg. Mai Queensland, kerekere tiko vei kemuni dou me qai bau nanumi tu mai na sere qori o Lela, o Lina, qo ga o Viliame mai Nadogo, Macuata. Dou bula. Tiko vakacakacaka mai Aussie, au dau replay taka tiko na live ena veisiga me dou rogoci kemudou sa dou vakanananu tu yani Viti. Ia ni dou sarasara ena Dredre Ga Mo Cegu. E dau kauti au sara ga ni vakavoleka, vaka sara ga au tu ga mai Viti. Right. Ni dou sarava na Dredre Ga Mo Cegu. Vakabula tu ga vei Moses Luveitasau. Ia. Turaga tau vata kei Naboe. Junior. Sema tu mai na vanua levu qori Amerika, vakanuinui vinaka tu na veiqaravi. Right. Se dou calata na vakarorogo tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Epi Batirerega. Dou bula. Na vakabula tale tu ga vei kemudou kei ratou na qeqe ratou sema tu mai Rakiraki. Right. Na mai Lupi, mai Lautoka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Na vakabula tu yani vei Amit, tiko na itaukei ni Dreamland Taxis and Tours mai Labasa. Na vale toka ga va na veibasai toka ga na sitoa levu ni Courts, mai na Main Street mai Labasa. Keitou lai gunu yaqona sara tu kina na bogi ni siga Vakaraubuka na macawa sa oti. Na turaga qo, o koya e gunuva ga na waka. Na piwa waka. Tuki ga vaqo, tuki vaqo, tiko na nona tabilikau. Koya tuki ya? Io, na tuki Mikaele vaqo, e. Au sa raici iko na ligamu ni sa accent tale tiko, na tuki vaqo. Io. Na tuki vaqo. Sega, tuki ko. Dua tale na tuki qori. Sega, koya ni tuki koya, e dua ga na loselose. Mai lose, qai lose, au sega ni raica vakadua na lose vaya. O na lose mai Idia? Lose mai Idia. E, au dua tale na style ni gunu yaqona, au a vulica tale ga vua dua na turaga ni Idia tiko mai Nadera. Tuki na yaqona. Sini biu. Tuki na yaqona. Io. Na gauna sa biu kina vua na sini biu tale vua na isulu. Io. Na yaqona sara ga mamaca. E biu loma ni vokete wai. Oi. Oti sa qai vaka mo busaraka. Busaraka tu. Vaka na loma niu. E qori, vaka mo lomaka na niu ni lolo. Io. Oti sa qai busaraka, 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 busaraka. Sa qai oti sa qai vakadewa vua na dua na isulu. Isulu, io. O vaqo vei koya, ei, cava sa kitaka vaqo, re? Tukuna o koya qo, baya, qo sega tale e dua na yaqona, sa drau bula, qo sa mate vinaka. Io, mate vinaka. Mate vinaka na yaqona, mate vinaka na ilavo. Io. Mate vinaka o keda. O koya e gunuva na pure waka. Ni dua na nona matatukituki, e dua na loselose. Oti sa qai vakadewa. Sa qai vakadewa vua na loma ni beseni, ki ni beseni, me ka me beseni tiko ni yaqona. Tukuna o koya ni sa sobu mai vaqo, keda tu na ke Viti, vaka me biu levu vei keda. Ni sa koya na vovo ni yaqona ko tiko sara i ra. Io. Oti sa dau qai ulitaka vaqo na beseni. Vaka na kena sosoko. E, kena soko, me qai soko. Tukuna o koya, ko sara ga ya me kua ni dau soko. Ya sara ga dau vakavuna na vucesa, na kanikani. Ya dau biu levu tale. Keitou, o koya sini dau sova na ka ya. Tukuna o koya, ni levu ratou lai cakacaka ni Suva, vaka me ra lai veiqaravi yani kea. Ni ra gunu ga vaqo, ra moce. Ra gunu ga vaqo, ra moce. Keitou gunu tu na bogi ni siga. Au sa vaqo tiko ni tou sa biubiu mai, a talo tiko ni tou biubiu mai, me keitou a cei, me keitou gole Labasa. Au sa vaqo, nikua me na qai macala kina na nomu ba qori. Keirau sa gole sara kina kei Marika Vunibaka, na nodatou engineer mataqali. A keirau gole, a sega ni bera o koya. A oti na karua ni tukituki, sega ni bera tale o koya. Tuki. Sega ni bera o koya. Tuki. Tuki tale o koya. Sa lewe oti na rua na mataqali, sa taroga o koya. Tuki. Sega ni bera tale o koya. Tuki. Au vaqo, o, sa tiko mai, sa tiko vei iko. O, va, nikua na oti kece na nomu waka. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei rau na boys qo, rau lesu tu mai na kana i bure. Io. Mai Wainibokasi, na vuvale nei Watikini Lolomo. Io. Vakanuinui vinaka vei rau na boys. Rau a tu mai Niusiladi. Io. Rau gole mai na dua na soqo ni kaumata ni gone, qaravi sara mai Navosa. Io. Vakanuinui vinaka tu vei kemudrau vakabibi vei Ta. Io. Watikini Lolomo, mai na matana. O vakasamataka tiko na kana i bure qo, o vakasamataka i ko James, e? Vakacava mada iko mo kana i bure varua? Kana i bure varua me savu na draweli. Au sa qai explain vua na marama qo. Na marama kemudou dau votai koya tiko vua na sere, o Mita Signa. Oi, marama tale. Io, vara macawa sa oti au sa qai. Oi, oi, oi. Au, io, au dau. Oi, oi, oi. Sega. Au rogoca tiko ni kemudou dau vakabula tiko vua. Au mani add friend sara vua. Add friend ga, au tiko ga e 2 na miniti sa accept toka mai o koya na keirau sa veitalanoa sara. Vakanuinui vinaka tu yani vei Mita Signa. Na valevu. Vata la kina vei rau na gone. Right. Rau sema tiko mai Switzerland. Ena gauna oqo sa vakanuinui vinaka tu yani ena aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi vinaka nikua Mita Signa vata kei rau na gone. Sa vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu. Qai momo kali. Bula vinaka momo kali. Noqu mo. O volia na kena tavako na sega? Sega, na noqu sega ni volia na kena tavako. O koya, o momo. Io. Ko ni o beci koya sa qai tu vaka na koro va. O koya dua na turaga vuku na turaga. Io. O koya niu sa dau sobu yani na koro, au sa dau kila tu ni sobu yani na koro, ko na tavaki au mai. No, sorry. Dau vola rawa tu dua na pakete tavako, pakete 10 se pakete 20. Au dau volia vua na pakete 20. Au vaka, momo, na tavako qori e pakete 20, qo na ba, e dau yacana tu ena koro na basi tabarua. Basi tabarua. Io, ni sa dau sobu ga ni vaqo na koro, ko me dau raici au tu mai. Mike Radua, I like it your job. Io. Sa liga sara vei? Sa kila sara tu ga ko na tavako, na sega ni lala mai na tavako. Solia sara vei ko na kena tavako. Sa dau qai nomu momo vua na vanua ni gunu yaqona. Na pakete 20 qo e sega ni rawa vakadua ni biu vei ra me biu matana. Ui. O koya na dua ka toro ga dua na timi na pakete tavako, biu tiko ga nona tana. Momo, toro na kemu, kakua ni dau kanakana ca. Toro na kemu tavako, biuta vaqo i ra me ra raica tu mai qo ni tiko na kemu tavako. Kana ko i Mike Radua. O iko warai ni bula vata tiko ira na gone na koro qo na veisiga. O iko tiko ga mai Suva, au bula vata tu ira na gone qo e veisiga na koro. Au kilai ira vinaka, raica ga na matadra. Mata ni gone lako ki cara tiko vei ira na gone qo. Ira na taimi sa saitaka mai o ira ni sa tu i matamu dua na basi tabarua. Io. Ya na kedra tavako o ira. Ciki maki, paki sara na kena qaraji, ciki maki vakavinaka i loma. Nomu basi tabarua qo era na mutu tu ga ira, cava ni oti. Ia tiko ga, ia era tiko ga na kena tavako o ira. Na kena tavako e paki sara na qaraji i loma. Sa ra qai vakanamuraka na kemu basi tabarua me yacova sara ni oti. Gauna ga mai dodo tu kina. Ira tuba tale o ira. Tuba tale o ira. Ra lai kania tale tu na kena tavako ga, ira ko tiko ga vei ira. Dau vakaloloma sara o momo, e? Dau tale ga na gauna ya, caka dua na soqo mai na koro, qai sa ra qai gauna mai na vulagi. Na totolo ni vakasama tiko vei noqu momo qo. Sa tu sa ra qai sara mai na vulagi. Sa ra mai dabe tiko dua na pochi ni vale. Ei, da qai mai da lai veikilai vata kei ira na vulagi, sa kele mai na nodra basi. Right. Qai ga ni o koya, bula vinaka. Bula vinaka o Sikeli qo, o bula vinaka o Sikeli. Qo ga na Kalivati. Na gone Waikete, warai tu ni cakacaka. Lululu, au kele otioti ni turaga lululu kina o koya, dua na turaga na yacana o Qio. Io, bula vinaka, qo ga o Qio. Tukuna, wow! A cava drau mai cakava tu, drau mamaca ko, da dua e laukati kemi. Kemudou dau dau tiko mai wasawasa. E, qo na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Donu vinaka. E so na, so vei keda se tarai keda tu ga mai qo na YB. Io. A laugunu mai na noa ena Fiji Day. Io. So se vakila tu ga qo, so sa tukuna sara me sa kunukunu yaqona ena yakavi nikua. Io. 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 Vakanuinui vinaka. So six seat nikua. A? So six seat, na ka ni vala mai na noa. Six seat me sega ni saumi. Ia, baleta ni Vakaraubuka nikua, sa vodo vata ga Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu, Moniti qai lai ono vakadua. Sega, ia, dina, dina, baleta ni vakacagicagi mada vakalailai, weekend balavu tale tu yani. Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu. Vakadua na siga. A yawa sara ga. Kila, ira na wekada mai na Yatu Lau, au talanoa mada, e? Mai. Eratou na wekaqu mai na Yatu Lau, o ratou dau vakatokayacataka ni sucu e dua na gone. Io. Ena dua na event e yaco sara ga ena gauna e dodonu na nona sucu kina. Right. E vakaibalebale tu. E vakaibalebale tu na nodratou vakatokayaca. Ia, o ratou na yanuyanu qo mai na Yatu Lau. Io. O ratou me ratou gole tale ki na dua na yanuyanu. Me ratou dau qai lai volivoli mai kina na iyaya. Dau baleta na yanuyanu ya dau kele kina na waqa. Right. Kevaka e vinakati me tawa na sitoa, e yani sitoa na ka taucoko, ratou dau qai vua na yanuyanu ya. Ia, qai dua na marama ni Lau. O koya e vakabisinisi tiko, vakasitoa tiko na nodratou koro, nona canteen. Qai sa oti na iyaya ni canteen. Sa qai vinakati me ratou vodo vua na dua na waqa me ratou lai volivoli mai na iyaya. Vua na yanuyanu ya? Ia, bukete tiko na marama qo. Oi. Na balavu ni gauna ratou soko kina mai na nodratou yanuyanu kei na yanuyanu ya. Qai ca na ijini ni waqa. Oi. Ca tu i wasawasa. Ca na ijini ni waqa. Sa qai mani sega ni lai voli rawa mai na iyaya ni sitoa. Qai vakasucu tale ga na marama qo loma sara ga ni waqa. Na gauna ratou soko tu ya. Sa qai sucu na gone qo. Sa qai vakatokayacataki na gone qo na ikarua ni yacana. Ca na ijini. Leqa na bisinisi. Sa dina. Tiko na imatai ni yacana, sa qai karua ni yacana, me qai vakatokayacataki vua na ka e yaco. Josefa, e? Ena gauna sara ga e ratou a soko kina. Vaka Josefa. Ca na ijini. Io. Leqa na bisinisi. Aya. Ia na cava vakasamataka tu iko? Na qai dau tara kina, "Oi, a cava e cei iko na gone kina, gone kina ikarua ni yacana qo?" Io. Baleta ni o tinana. Ratou a qai lai volivoli na iyaya ni canteen na yabaki ya. Right. Qai mani lai ca tu na ijini ni waqa ena loma ni wasawasa. Qai sucu tale ga o tinana na loma ni waqa. Right. Sa qai vakatokayacataki kina na gone qori me sa yacana tu qori o Josefa. Ca na ijini. Leqa na bisinisi. Sa ca na ijini. Sa tini na lai voli mai na iyaya ni sitoa. Sa leqa na bisinisi. Kevaka o vakayacataka mo sa soli vei au na gauna mo vakayacataki Mikaele. Ena kaukauwa ni gunugunu yaqona caka tu qo, sa na yaca. Right. On tour. On tour, rogoca qo. Mikaele. Io. Qalo bula. Io. Dau wadrava na vula ena bogi levu. Io. Cava tale? Sega tu na nona isulu. Sega tiko ni tiko o James na kaukaua tiko mai na vula, e? Io. Na vula ni cila na bogi. Ia vakacava na kaukaua tiko mai na siga? Io, koya tua mai on mai iko bau qasi toka. Na siga e bulia na Kalou me vakararamataki vuravura. Io. E rua ga na vu ni rarama. Right. E bulia na Kalou ena vuravura oqo. Io. Na vula me dau cila ena bogi me vakararamataki vuravura vata kei na siga. Right. Me dau cila ena siga ka vakatakatara na yadra. Ka dau vakatakatara na yadra. Io. Era bula tale ga kina na veika bula, na vunikau. Io. Era vakabulai ira tu na katakata ni siga. Io, na dau vosaka e dua na gone wili, o sa serau dina. E rarama o koya? Nice. Iko e dua na gone yalewa rairai totoka. Right. Qo rogoca. Na kemu irairai, au dau tukuna ga vei tinai Jone. Happy Fiji Day! Mai vei, mai vei? Matai ni gauna keirau se qai sota kina, au qai cavuta vua na vosa. Isa. Kemuni e dua na gone yalewa rairai totoka. O kemuni beka o ni agilosi lutu mai lagi. Qai marama ni gau. Tukuna mai o koya, raica. Kua ni o tamata lo kica vaka kena kelo. E dua ga na agilosi a lutu mai lomalagi o Setani. O vaka sega na kemuni rairai vinaka. Isa. O kemuni vaka o ni agilosi lutu mai lagi. Tukuna o koya, raica, kua ni vakainakelo-taki au. Au na kai gau. Io, e dua ga na agilosi a lutu mai lomalagi o Setani. Au sega ni Setani. Mai Setani, tabu. Bula vinaka vei Momo cava? Momo cava? Momo mai vale. O, Momo Akuila Vagadi. Ei, dou bula, dou bula vinaka. Bula vinaka rogo Momo, sega Vakarauwai, au vinakata mo kauta tale na tamata lajilaji lailai qo. Mo na kauti koya tale mada i vale me sa dau tarogi iko tale tu mo, o, Tade. Isa. O, Tade. Isa. Vakanuinui vinaka Momo. Io. Na vu ni veiqaravi ena tu mai vale. Io. Kei ratou na lewe ni vuvale sema tu mai na yakavi nikua. O, vakanuinui vinaka tale tu ga vei John. O John veiqaravi tale tu ga mai Osi. Io, mai Melbourne. Vinaka vakalevu sara sema tu ga mai na yakavi nikua. Kei ira na gang tale ga era job tu na tabana ni pai mai Niusiladi. Dou bula vinaka vei tavale Beti. Bula vinaka Lewe, vinaka vakalevu sara sema tu ga mai na yakavi vinaka nikua. Purple Taxi mai Labasa, there's only one. Oh, Feroz. Purple Taxi, o Feroz. Bula vinaka, Mister Feroz. Vinaka vakalevu na dau vakarorogo tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Tukuna o Mika ni a yago wavoki Savusavu, o sega ni raici koya. Ni Labasa. Io. O kila dua tani tale beka na vanua. Baleta o koya sega ni kele, o koya na taxi e veitosoyaki. Oi. Sega, o kila dua tale beka na vanua o lai vakairiiri tu kina. Rawa. Me vakairiiri tale TV. Sega ni o sega ni raici Feroz, o Feroz na taxi, dua ga na Purple Taxi mai Savusavu. Labasa. Dodonu mo na spot taki koya. Sega, dua beka na vanua e tiko kina o koya, tolu sega. Kena ibalebale dua tale beka na vanua ya o lai vakatairiiri tu kina, o sega ni raici koya. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na noda era sa lai veiqaravi tu ena vuku ni neka. Right. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na luveda. So era sa macawa bibi tu na nodra veitarogi vakarautaki tu yani na gauna oqo. Io. Oti tu ni term ni vuli. Io. So era trial. Trial one, trial two, oti ya sa qai annual, ni bera ni ra dabeca tu ena veitarogi levu. Vakanuinui vinaka vei kemuni ragone. Ena itavi levu ni qarava tiko. Ena vosa vakabau ni tukuni vaka ni sa boko na buka, sa boko na buka. E cava? Tamata. Ni cavuti vakamacuata na boko na loa. Loaca mada na buka. Oi, loaca mada na buka. Io, loaca mada na buka. Kena ibalebale lai bokoca na buka. Alright. Vunau dua na turaga ni Macuata, sa qai nona iulutaga ni vunau na siga levu ya. Turaga kei na marama. Na noda bula na tamata. Io. Sa vaka ga na vale ni cina mai Loa. Io. Sa vaka ga na vale ni cina, ni vosota, vale ni cina mai Solo. Io. Sa va noda bula na tamata, sa vaka ga na vale ni cina mai Solo. Io. E sa bo'o, loa, bo'o, loa. Ia, dua tiko ga. Tukuna ga mai na turaga, a dua tiko ga ina. Na boko ga na loa. Turaga kei na marama. Io. Na noda bula na tamata. Io. Sa vaka ga na vale ni cina mai Solo. Io. Bo'o, loa, bo'o, loa. Sa qai dua tiko ga qori. Vinaka vakalevu, oqo na Dredre Ga Mo Cegu, sa vakanuinui vinaka tu na kena Dredre Ga Mo Cegu vei keda vakayadua. Right. Ni da na marautaka tu na weekend qo kei na itavi sa tu me na qaravi. Right. Me yacova na gauna eda na qai veirogoci domo tale kina. Mataka i Lautoka o yau. Na itokani dau ni veiqaravi. Qo na qai, o caka musu. Qo tiko mai Ba nikua. Mataka i Lautoka. Tu na vata. Sa vakanuinui vinaka tu ena mua ni macawa oqo ni na itavi sa tu me na qaravi. Io. Sa na cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena Moniti ni macawa mai qo. Nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Demisi Kakaya. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.